Hong sim pah ning. Daniel a lian 6 a neu 10na hong sim ning. Daniel in tua bang thupiakna lai kihawm khia khin zo ta hi cih a theih ciangin a inn ah ciah hi. A inn dei tungnung ah Jerusalem lam a nga tawlet thum a om hi. Tua laitakah tawlet honsa in ahih ngeina bangin khukdinin thum vei ta Pasian kiangah thu a ngen hi, ci hi. Lai Siangtho kammal pen ka lungsim ah ka thangah tawntung hi in, hih Daniel a lian 6 sung pen thangah mahmah ka hih manin ah, tuni tak khangnote tawh hih sung teng tawh tha a la khawm dingin ah, kuamah peuh tungah hong gen ning. Daniel pen Pasian a kihta le Pasian a zahtak, Pasian thu a mang, Pasian deihna bangah a ngamta, mi thuman mi citak khat ahih manin ah, kumpipa i khutnuai-a a nasep khoppihte in ah haza mahmah ahih manin ah, a mawh nading zongzong hi. Tua ahih ciangin ah ei zong mate, tua danin i tungah mawhna a hong bawl a leh zong a hoih lo lam na hi lo zaw in, a hoih lam na hi thei zaw hi cih hong ngen nuam ing. Tua ciangin ah Daniel pen hih bangin a lawmte in a mawh nading zongzong zongzong in ah a mawh nading mu thei lo hi. Tua le ni khat ni ciangin ah, kumpipa kiangah, tu zawh ni 30 sungin Pasian, kumpipa ahi lo pasian dangdangte a bia a om a leh humpinelkai khumna kua sungah khia ding ci-in ah lai hong hawmkhia in, tua tungah na min ngelh in ci-in sawl ahih manin ah, kumpipa zong Daniel pen mi hoih a sak mahmah, mi a pahtak mahmah khat ahih manin ah, nakpi takin ah lungngai in ah Daniel i suahtak nading bekbek a lungsim a ngaihsun hi. Tua ciangin ah a ni khat ni ciangin ah tua Daniel mawh nading a zongzongte in ah kumpipa kiangah thu ngen leuleu in ah, Daniel in ah, nang hong thusim lo hi, kumpipa hong thusim lo hi, ni khatin thum vei ta thu ngen hi ci-in ah ngen leuleu in, tua ngen leuleu ciangin ah kumpipa in zong na na thuak zo lo hi ding hi ven mate, Daniel humpinelkai khumna kua sungah khiat dingin hong vaihawm ta hi. Tua ciangin ah humpinelkai kua sungah khiat dingin ah hong vaihawm in ah, a khiat ciangin ah Daniel kiangah, Daniel, thuman taka na up na Pasian in ah hong honkhia hen, hong gumkhia hen ci-in ah Daniel tungah tua bangin ngen hi. Tua ciangin ah kumpipa ciah in ah, a tomno in ngen semsem ning mate, a manlang theithei in ah. Tua le kumpipa ciah in ah, kumpipa pen tua ni zan in ah gualnopna zong bawl loin a lungkham lua, aman Daniel zong a it mahmah khat ahih ciangin ah a lungkham lua hi ci. Tua le zingsang zingtung in ah kumpipa pen humpinelkai kua lamah hong pai in ah, awling kawm in ah, Daniel, thuman taka na biak na Pasian in ah hong gumkhia hiam, hong honkhia hiam ci-in hong awng in ah, lau kawm ling kawm in hong awng hi ci. Tua le Daniel in ah zong hong honkhia mah ei na ci vat lo in ah, kumpipa aw, na ci na lu na dam ta hen, kum sawtpi na nungta in, vantung mite in ah humpinelkai i kam na humsak ahih manin ah ka tungah liamma khat zong bang lo, nang le, Pasian le nang tungah ka mawhna, ka khelhna khat zong om lo ahih manin ah ka tungah liamma khat zong om lo hi ci-in ah, tua a cih ciangin ah humpinelkai kua sung panin ah Daniel laktoh dingin ah kumpipa in ah vaihawmin lakhia to hi ci. Tua a et ciangin liamma khat zong a na om loh ciang kumpipa nakpi takin lungdam hi ci. Tua ciangin ah kumpipa in ah Daniel a lehhek teng, a zi le a ta teng tawh humpinelkai kua sungah hong khia in, a taw a tun ma-in humpinelkai in ah bak khat suah in ah a guh a tang teng bal tham hi ci. Tua khit ciangin ah kumpipa in ah lai hong hawmkhia in ah, kumpipa in lai hong hawmkhia in ah, tua pana kipanin ah Daniel Pasian pen pau namkim khempeuh, mi khempeuh in Daniel Pasian bia ding hi cih tua kumpipa in lai hong hawm hi. A tom in ah tua teng mate hong gen ning in ah, tua ciangin ah kong hop sawn nop khat in ah, kei nidang in ah laibu ka simna khat sungah pen hih thungetna i vang a neihnate maw, tuni takin hong pai nu le pa le khangnote tungah kong hop sawn nop in ah, nidang lai in ah inn lamah ka om lai in ah hih a piangthak mahmah khat hi laibu ka sim a leh, tua a piangthak pa in ah kei ni khat pen ngam sungah mualdung khat a singtom dingin ka pai ci. Tua mualdung a singtom dingin ka pai leh khuaimung ham in a nakpi takin ka ngei ka pam teng hong mau kei in, hong nging zuahzuah in, ka buai kei in, ka cih nading ka thei vet kei ci. Tua leh tua laitakin ah ka cih nading thei lo in ah lungkham in ka om laitakin ah ka lungsim sungah la tomno khat sak ding hong om hi ci. Tua leh tua la tomno nakpi takin ah ka lungsim ah sak ding hong suak lua ahih manin ka sa ci. Tua la ka sak lian leh vantung panin khuavak khat hong tang, khuavak khat hong tang in ah, tua khuavak a hong tan ciangin ah ka ngei ka pam ah khuaimu la om nawn lo, bangmah a nging zong khat zong om nawn lo hi ci. Tua pen ei khangnote in ah koikoi i pai zongin ah nakpi taka thunget ding, lasak dingte thadah loin hanciam ni cih hong gen nuam ing. Tua ciangin ah inn lamah ka om lai in ah kei biakinn ka tung zo kei zongin ni nga nisim in ah thu ngen ka hih manin ah, khatvei ka inn ah thu ngen in ah kei nguak nuam taka ka om a leh ka khuapihte, dawilawm nei mihai ka khuathung dawn uh a a om khat in ah, hih Hau Za Niang in lau mahmah, thuak zo vet keng, ka inn nuai pan hong holhholh ci. Kei bel amau inn ah a va pai bel hi het lo e maw. Ka inn nuai panin hong holhholh in thuak zo keng ci. Tua leh papi khat mah tua banga dawi vei a a hai khat hong tai biangbuang in, bang hang na khua na tui teng sim na hia ci e, nak pungpung a hong tai e. Kei inn ah a thu ngenngen. Tua hi in ah hih bangin i inn pan ahi zong, i omna pan ahi zong thu i nget ciangin ah pen bel Pasian in ah hong ompih in ah nakpi taka i thungette in thau muilimte in ngamlapi a kap bangin i thungette in mun ngamlapi, mun ngamlapi a dawimangpa na na kap hi cih tua teng hong gen nuam ing ei, ka lungdam ei. Tua teng tawh tha la khawm ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngen khel a om leh kimaisak ni cih tua teng ngen ning ei.